Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Parikot ko ni ading mo. Apay nga taarwam na ti mangisangpet iti di nakukwa. Sigurado alinibas na dagijay. Anya ka di man ang tinsangpet na, nang. Nabnabsog tibag na nga imbati na sa rimwar. Kinitak no anya tilinaon tibag na. Kat agduduma a notebooks ti kaadalan na. Ay, An-anuan na ngay dagijay. At dapay nagnagan ti kaadalan na. unay mutten ti kabsat ko. Sapay ko mataag-baliw mutten, nupod no akas day ti aramid na, nanang. Wan nga rudan ako, tani. Kababain, tikas jay ngar aramiden na. Imbag tasimmangput ka na nako. Apay aya nga agisangput ka iti saan mo ako kwa. Anya man ang tinakita yung insangpet ko, nanang. Ado tinakitak a notebooks ijay bag mo. Kaasi mo ti akin notebook kadagi jay. Manumat laang dagijay, basit laang mat. Uray pay. Kasanon ngay no agri paso dagiti kaadalam. No sika ngay ti alaan da ti notebook na. Saan ka kadimat amasurog? Bastit laang mat kunakmanan. Ay na anak ko disiplina am tabagim. Maditikas tang aramid mo. Bimalbalasangan ka nga agala ti di mo mutkukwa. Anyan tulaangan ngay ti bagadaken ka. Notebook laang mat. Bastit laang abanag dayjay. Ay na, saan na basit laang abanag dayjay anak ko. Agsakit tinakam ti akin kukwa. Alaam ki din, maibilang abasol dayta. Madlaw ko kat kumarkaro ti panagalala ni Verna kadagiti saan na kukwa. Awan, di ka pa kasiksikuran. Di pa'y agriri lagi tiyakin ko kwa, sigakit din ti agriri. Basit labanag na jay. Dayta kat ti madiken ka. Imbes at tulungan ta di anak ta mangikat iti mading aramid na. Panuynoyam mo. Nuang aya, wano kaldeng tinala na. Nabalor aya, notebook lang mat. Kita man lakay. Napatag ti notebook iti may isang agad-adal. Tapag-reviewan na dayta. Dagiti na isurat iti notebook na. Pinuwarada siguro isa pinidot nan. May sakamot, konsintidor. Naiwaraman wano saan arumbang nga alaan. Kaasi mo, takin kukwa. Irikap kontirom tayo, namapay adi ka pala rumwar pa eh. Birbiro ko tayo notebook ko, sir. Awan mo tan, kat dani pa examin. Nang ikabilam ka di iti notebook mo. Apay sa pulam. Adaman dagito inayol na, sir. Kurang mo tan iti may sa notebook. Awan mo ti makitak a notebook kadagiti rabaw ti pangikabkabilan yu iti notebooks yu. Hun nga rod, sir. Pinanawak la itay. Awanan ti pag-review ak. Ala, makireview ka lang iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay nga ta tinangala. Pag-review akon ngay. Nabayaga ko nga agun unnoy iti panagayat ko ken ka. Ngam dinakmat lasong bata ng solidad. Pasensyakan. Ngam ingkarik iti bagik, ama sapol ama pagadal ko pa iti kabsat ko ani Verna, sakbay ama ki asawa ak. Saan tayo matapan na asawa ti kidkidawag? No di ka song batam ko man ti panagayat ko. Intun day takasar, ta sa anak mat nga apurado. Masong batan naklakit di, naragsaka kon. Ama nga no intun sumbatan ka, kat asawa man ti kanayon mo nga ibaga. Sa anak pa'y anak kasagana ama ki asawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, aginggat nakasagana ka na makikalay sa kanyak. Jay, anda ko mamat talagad ko ken ka, Panunutat pa'y. Ipamaysak ko mapay apagadalan ni Verna. Kan kayat ko ama kalepas, sakbay dagita abanag. Kunam anabiit pa'y anapukaw tinutbuk mo. Ita,
Libro man ang tinapukaw mo. Jakman amo nanang. Idi pa'y nga dagtatakaw iti pagadalan mi. Kanayon nga da mapukaw. Ay kanayon lagit din ang mapukawan ka iti gamit iti pagadalan. Kanayon akmet agumatang. Kung nati may sa akaadalak, ani ka no Verna akaaroba tayo tinakaigam iti librok, sakbay anapukaw. Iso nga tati mangal ala kadagiti gamit mo ijay pagadalan. Kasano nga tama mo? No asino ti agtatakaw, nanang. Nakita ka pimanaw ni Verna iji balayda, nanang. Inak man iji balayda? Anya ti aramidem ijay no awan mo't ni Verna ako nam. Agdalaang kayat ko adoktalan, nanang. Ay kasano ko ma anak ko. Anya ti aramidem. Mga no anya ti pagawatan dagiti kabalay na. Masapul adoktalak. No agpayso nga iso tinangala iti librok. Nangina day jay a libro. Mala, ingkan. Ay sayang mo't nga agpaiso ti libraw. Kumaa, nusag sa sangagasot lang ti bayad dayjay a libraw. Nakaumay kamot basang. Awan ni Verna no iso ti masapul mo. Nakita ka pimanaw, nana. Imbaga na, nga adda ka no ti librok, iti ayan dagiti gamit na. Mabalin ka di nga umay ko alaan, nana. Saan kumot nga amo da ita libro basang? Mabalin ka di nga umunagak, nana. Takitaag dagiti gamit na. Sige, umunag ka basang. Day tabasit nga istanti ti ayan ti gamit na. Kitaam dita. Agyamanak, nana. Mala, makaamukan amang kita, taad aramidak dita kusina. Ada ka dito'y kusina. Sino tinakitak dita salas? Saan mo ta ni Verna? Ni Fe akaruba. Kitaan na kanu ti libro na iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgong kaabakbakitan. Apay abinay amang kita kadagiti gamit ni Verna. Kasanon no makita na nagiti inalala ni Verna agamit nagiti kaadalan na. Kuna na mga amin nga imbaga kanu ni Verna kitaan na ti libro na iti ayan dagiti gamit na. Pudno nga ta nga imbaga ni Verna. Imposible. Dagiti gamit ko anapukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyukan. Ado a notebooks dagito eh. Ni, adapay nagnaganda. Alaag ti libro ka notebook ko. Adda ka di ti libro basang. Adda, nana. Inalak pa'y ti notebook ko anapukaw. Adda gam kan kwa na, nana. Saan mo ka di nga amo nga dakan kwa na day ta notebook basang? Saan, nana? Agraman day ti libro. Napukaw. Ngam ada nakaibaga ani Verna tinakita daan na odi ang nakaigam. Kasta ka di basang? Ay, pasensya ka ang balasang ko. Alaag nga rod, nana. Masapol ko ngamin dagitoy. Dagiti daddo maagamit ko ang nakitak ditoy. Saan kon nga alaan? O sige, inakon, nana. Nakita na kat nga rood nagiti anday ti ayan ti gamit ni Verna. Di kalakit nagpanunutan. Ngamrumbang laeng nga alaan na takukwa na ka nga road. Masapul na akas iti kunana. Ngam iwaragawag to ti inana at tinakaw ti anak mo nagiti gamit na. Panagkunak kat husto ti inaramit ko. Saan arumbang aguman ti kukwa ti sabali. Ngam may babain ti anak mo agraman da tao. Kaya't mo ka rin awagan da ti anak ta itagtatakaw. Panoy-nuyan ta ka di ti anak ta iti mading aramid na. Bimalbalasangan nga agala iti saan namit ako kwa. Si kamot ti masabat ko, Fe. Naggapam ka di? Di tabalayo, manang. Mapukpukaw dagiti gamit ko iti pagadalan. Inalagayam ni Verna. Anya? Ada ka din ni Verna di tabalay? Awan, manang. Nagpakadaak ka ni Nana Norma nga inakitaan ti gamit ni Verna. Iso dagitoy.
Kasano nga amo nga adda ka ni Verna? Ada na kaibaga ani ka nover na tinakita daan na ngala. Pasensya kan ading ko, ah. Saan abali? Tara alamon. Imbati kong dagiti daddo maagamit ko ang adakan ko na. Hindi pa'y ang mapukpukaw dagi jay manang. Anya dagi jay, ading? Pencil case, eraser, ballpen, panyo kung daddo mapay. Ada nga minagan ko nga insurat ko kadagi jay agamit ko. Iso ang mabigbig ko. Day, adamot igga mo a libro ka notebook, anak ko. Inted na ka di matlaan. Awan ni Verna iji balayda, nanang. Ado pa'y ijay ti agduduma agamit ti kaadalan mi. Imbag Tapi nalubusan na ka anang kita. Imbagaklatan nga imbilin ni Verna, nga uray saan. Ay, nagalaasan. Agtatakaw a babae. Mas daawak nga adaken kwa na dagiti daddo maamapukpukaw idi agamit ko. Di mo ka dinadnadlaw. Nga iso ti mangal-ala kadagiti gamit mo. Saan mo, nanang? Manipot ita, adaywak dayjay a Verna. Rumbang laeng. Kita dagiti gamit mo. Taamangan no adamanen agpukaw. Inala ni Fe dagiti gamit na nga inalam. Anya? Imay dayjay afe dito'y balay? Apay nga intadyo. Damagam akan ni Nanang, no kasano nga inala na. Nanang! Ayan yo! Apay nga intadyo ti gamit ko kanife. Masuron ka nga inalan na tigamit na nga inalam. Apay nga inalam tigamit na. Kukwak dagijay nanang. Apay nga intadyo. Imbaga na nga adda na kaibaga nga inalam. Kunana akitaan na kadagiti gamit mo. Apay a pinalubusan yo anang kita kadagiti gamit ko. Kukwak dagijay. Impakita na kanyak dagiti nakasurat anagan na kadagitay. Kunana pa'y ako kuana dagiti daddo mga adda di tagamit mo. Ngam jay laeng notebook ken libro tinala na. Mistake kay naramid yo. Apay a pinalubusan yo akinita na dagiti gamit ko. Anya ka di ti marikrik nam ita anak ko. Masayangan ka, wano nabainan ka, gapoy tinapasama. Amangan no adda madi nga ibungat inaramid yo, Nanang. Sigurado ang nabainan ni Verna. Wano, masayangan ka dagi jay. Si kaman ti mangibaga anak ko. Madi ka di tinaramid ko. Maawatan kayo, Nanang. Mayat ti inaramid yo. Ngam ti parikot, no anya ti ibungan na ka ni Verna. Kastamot timbaga ni tatang mo. Amangan ka no ichismis ti ina ni Fe tinapasama. Sigurado nga ichismis na. Nalaing ang makimarites dayjay abakot. Ha? Anya nga iti aramidek ita. Adda iti kwarto na ni Verna. Nasakit-lakit di tinakam na. Ngam di na mangarod ko ti libro kan notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan ka nung agsakit tinakam ti kasta a tao, ikam ka no iti banag apakaragsakan na. Kas kumaitian niya. Makita mit hati naramit mo. Inuwaras ni Eva ang agtatakaw ti anak mo. Kuna nga minnipe nga da kanu pamalubos ni Verna amapan na alaan ti gamit na iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakad na kangal alilawan. Awan ka numat timbagbaga ni Verna. Panagkunak katawan dakes na iti inaramid ko. Para kanya katrumbang laang dayjay. Rumbang pare ti sabali a tao. Ngam pagdaksan mo ti anak mo. Kasanungay ama pagbalbaliw ta ti anak ta. No kasta ka mo. Naimbag ta na sabat ka dito'y dalan. Sika agbibigbig. Gapo ka di, ta inalak ti gamit ko iji balayo. Imimayak aya ija balayo anangala iti gamit mo. Iji pagadalan tinangalaam iti gamit ko. Adaya inalalak a gamit mo. Ugure man tayo pungot ka man lang. Iba na buhok ko! Anay ko! Ano ti
ti makitak ijedalan. Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainak man pang-uran da dya babae. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas na napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapukawan iti gamit iti pagadalan ni Fe. Kat adda na kaibaga ani Verna ti mangalala. Napan nga rod ni Fe iti balay da Verna. Kat ti ina ni Verna tinadanon na. Inala na nga rod dagiti gamit na. Kat idinamuan ni Verna tinapasama. Nakapungtot da ito'y. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Anya ti makitak ijedalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainak man pang-uran da dya babae. Hoy! Hoy, babae! Idarom ka iti inaramid mo iti anak ko! Ang dardarad ti kinaramutam! Trespassing day anak nyo! Apay asimrik yung balay me! Inala nakit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam! Ay, agtatakaw ka! Imbag tayo may kayo nanang. Impungot kan kinaramutan na kit din ni Berna. Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kwa na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Panya tinapasamakin ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or tatang. Apay kinamat na ka. Ay, idarom ko na itang Eva. Sakit din tilukwantis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na kano awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo? Apay anayon ti basol na ako nam. May sakaman. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda nga rod karbangan na amangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro kan notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapanta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgusti rupa ka nakaramutan nanang. Husto! Tapno makita dati nakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak nanang. Nagtadam ti kukuna, anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kulduroy tarupam taon. Ay, pabaya da kiti nanginati inaramid na. Ay, makaammo da pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta kan pagbayad mo iti agas. Kastamutan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko. Di ka kumamat ngamin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang mati sweldok ading ko. Isula ang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay adyak mawatan ti bagik.
No, da makita, saan ko malapdan nga alaan? Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko. Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakita ka notebooks, kanda dumapay, di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. kami, sir. Kanayon nga damat mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Berna, fe? Wan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na, nga agalalatan itis an ako kwa. Idarum tayon asan, tapusan amarwan. Saan? Itikas di aklas iti sakit. Saan apan ang idarom, ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Aw-awaten tayo kadilatan, nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na, kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw, ti kaadalan nyo. Imbag ta nasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ama pan agtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbaga ak, sir. Adda atap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisan na ako kwa. Kastamot ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko maiti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, ana, nang. Anya nga ron ti aramiden tayo. Day tangarod ti parikot itananang. No madipres, maditi itdan na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga rod. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alatan iti lamisan. Ngam kasla dayo tayan ti panunot mo. Aday bagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Di ngamin Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya, kasta ni Verna. Uwan nga ron. Sapay, saan anasaya at no paayo no no pabainan ti kakasta. Saan ka kadi ako mayakay kanya? Gapul ti kas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko ken ka. Amin anapatig ken ka. Napatigmat kanyak. Agyaman ak nga ron. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko ken ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko makastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maama pagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod tinagbanagan na? Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man nabakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy! Si Kamet, Carl. Oh, nabayag dito nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dito yak amang isursuro. Apa anak ka umay kamat dito eh? Adaman sabsabungak dito.
Malagip mo ka ni, ti gayem ta amay sa itan a psychologist. Wan, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apay ka di, bro. Jacob sat ti ararmag. Adat sa sakit na. Agalay ti san na ako kwa. Kaya't ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Verna tinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kaya tatulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod, kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan, taumakarlaangan ijay. Padasam a kasarita anak ko, bareng maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamiden na. Wanang, inak kasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo kadi kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo kadilaang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita ijay pagadalan, manang. Nakasarita kon ti principal iti sabali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Agtransferak, manang? Wan ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy a kababalin ko. Nasayat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga ta, manang. Adamot laeng ken kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehiyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikaw iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan ti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kaniday ta a kurso, anak ko. Nagnginasamag. Padasag ti agtrabaho, tayong inutak ti agadal, nanang. Saan ka deng ad-adda ang mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Dahiyar arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siyanak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay nga ita? Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Oh, maragsa ka nak. Taadang arot namnamakin ka. Makitak ngamin anapingat ka nasingpat ka. Kaskan ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunay-nay ko iti biyag, Willie. Pakaragsa ka klaw na ti parang ibagam nga adda namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpaiso a pagtuluyan nak, manang. Wan ading ko. Ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay, saan kat ama panagpasyar. Di mo ko masayangan ti rigat ko amang papaadal kan ka. Yamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang. Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna ijay syudad. Hindi ka di sulidad ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na?
Tanakaro ti rayuma na, kan agtagibalay mo't ni nanang na. Iso siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo. Kan adapay trabaho ni tatang. Sige, tamapan kanto itulod ije terminal ti boss, taag pasyudad ka amapan ag-enroll. Dito yan ti pagtugawam, iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Daver na. Kan manang solidad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsabat da Verna kan pe iti dalan, kat impungot kan kinaramutan ni Verna ni Fe. Indarumdang arod ni Verna, kat nagmulta. Nabainan ni Verna, isuasaanan arimrimwar iti kwarto na. Inayayumot ni Solidad, babaan iti panangyakar na iti sabali apagadalan. Tapno matulungan dang agbaliw, imbaga na apagtuluyan na iti kolehiyo iti syudad. Iti terminal ti bus, nagrana da Verna ken Fe. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, dito yan ti pagtugawam. Dito'y unag ti boss nga agpasyudad. Nanang, makitayo ka diti imunag. Daver na, kan manang solidad. Agpayso nga raw, amapan mo't ijay syudad day tangag tatakaw. Nalabit tadamot dakkalabag na. Pagabangan na nga tangay. Ay, ti amok kat adda kabagyan ti ama na ijay syudad. Nalabit nga ijay nga agabang. Nalakla ka siguro ti abang da ijay. Imbag man taada kabagyan da ijay syudad. Apay ang nagrupangat ka man nandito unag tibas. Jak sa makapagtepal, kamatagsan ti rupa dagitagi na. Anya ka di man ti pagrurudam. Kita iti tugaw iti makanigid. Da fe kanti inana. Saan ka man nga agaramid iti pakadadaalam? Saan ka di amapan ka agadal? Saan ka kumamanan ang makiapa? Lapdam day tariknam. Awan tinasayat ang masakbayam no kastamlaeng. Ay anak ko, kita analaing dagita gamit mo amangan no addan tumanan agpukaw. Nanang, saan ko nabaybay ang dagiti gamit ko? Rumbang lang. Di mo lamaw. Amangan no agtatakaw iti aglawlaw mo. Kaslada pang pangagan na. Pangaasim taliklikam ti makiapa. Awan pagbayad ko no mamulta ka manan. Wanan, makapasuron nga min dagita. Nang runa day tabakat. Ano sam, tasi ka ti makabasol. Disiplina am ti bagim ko nakmanan. Imo na ganti driver kan konduktor. Dandanin agrubot ti bus. Sige, tarumarak nga rodan. Agsingsingpat ka, Sige kita dagiti gamit mo, tarumwara ko, anak ko. Agandaran ti boss. Nanang, saan kayong agdanag? Suron kundi tabakat. Agpangpangag. Induron kon di tarwangan ti boss tapno may pasubsob. Naipalugan mo ka din ni Verna, anak ko. Wananang, amuyo ka di. Anaglugan mo't dana na Eva kan Fe itibas? Agpasyudad nga tamot ni Eva, anak ko. Saan nanang? Nakitak nga imulog, kalpasan nga imulog ak mo't itibas. Kan inanawak itay ni Verna. Takayat na akamot ang dagiti agina.
Ha, ay unay lagi din ni Verna. Agaramid ka di manen iti paggastusan. Imbagak nga rod kan kuana, nga awan kwarta pagbayad ko nung mamulta manen, nanang. Imbaglakit din tarimwar iti kwarto na idi inay ayom. Awan nga rod, nanang. Kan sapay kumaa, tamapagadal ko pa'y. Sapay manulaang mo ti sweldo. Mala, ila ko kunti kadaan na nakwentas ko. Taisupay nga aramaten na nga agadal. Anya? Ni, sapay tawid yumot day jay, nanang. Sana bali anak ko, basta mapagadal talakit din. No addalaeng dito'y balay, awan tinasaya at amasakbayan na. Sapay addasadsadot na. Mapan ka kadimanan iti ayan ti ararmam, bro. Wen bro, maring nasaya at ti maganap ko ita. Narigat no sumuko akadagos, bro. Wen, ket kumusta di kaya tayo atulungan? Ni Berna. Imalis mo iti pagadalan na. Iswa sa bali a pagadalan ti pagturpusan na. Di na kano kaya ti sumrek iti sigo na pagadadalan na. Iso nga niya akar ni solidad. Day tangarod ti imbaga ti kabsat na. Hindi may na impakada ti kabsat na. Madlaw ko anasingpat mo't day di ak solidad. Agpili ak ay ti saan anasingpat. Ha? Mamati ak iti pangas mo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan nga iti kolehyala? Ay saan ka kadimot lang amarigatan? Saan mo at, nanang? Nakitak ni Verna iti universidad nga ayan ko. Sa bali laang akurso ti alalaan na. Ay, anya ka di akurso ti alalaan na. Iti education building matinapanan na. Masigurado ka kinamaestra ti at adalan na. Kasta ka de. Imbag no di naman ang takawan dagiti kaadalan na ijay. Amok pa yun ngay, nanang. Gaya magtimay sa makitkitak akaadalan na. Kat maamuak, no taktakawan na ida. Sige. Kat agan-anad ka dita. Kan agadal ka, anaimbag. Hello, Verna. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Mababainak ditoy, tanagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto asyak ket kaypad lang manang. Ano sambasitan, tati pagmatrikulam ti ad-ad na nga isakad ko. Umut-utang ak pa yun, no kas din agbayad kay ti abang mo dita. Diyak pa yun iruruar ti cellphone ko dito'y pagadalan. Ano tap no makaadal ka? Makaawag ka lakit di, mabalinan. Iremedyong kumati-gumatang iti cellphone ko manang. Kasapulak unay. Gumatang kanto no da trabahom. No ita, awan pa'y ti igatang ko. O sige, bye. Day samat kabsat mo ti mawag, solidar. Wen tatang, marigrigatan da tao ang mangisaksakad iti panagadal na. Ibaganakit din nga igatangak ka no iti kabarbaro a cellphone na. Saan ka di a cellphone natin naramat na ngay mawag? Wen tatang, nga mabain ka no, ta isulaang ti keypad ti cellphone na. Kayat na ka no, jay touch screen. Igatangan nyo iti kayat na a cellphone. Ni, anya nga iti igatang ko tatang. Nang nangruna pa'y mo't nga ibirukak di pagmatrikula na. Dagiti babayadan na iti pagadalan. Kasanon, no iso lang agpaisaon ti sana touch screen ti cellphone na halaman. No kayat mo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangtad ka nga rod iti igatang. Mangin insulto ka kade. Amumat adyak makatrabaho. Amumot lang ayam asaan ka makatrabaho. Apay nga rod apanuynoyam ti kayat ti anak mo. Kat may sulangan tag cellphone iti kasjay. Ay, makatext kan makaawag lakit de, mabalinon. Saan ka day anang nangruna ti panagadal na? Saan nyo ang mawatan ti kasasad na? Agpada kayo asaan ang makaawat. No adalakit di itad mo apaggatang iti baro a cellphone, ora mismo inak gumatang ang amawan mo. Apay analiday ka. Ada ka di may tulong ko? Dandaniman nga minan ti panagbabayad ni Verna iti pagadalan. Saan nga umanay ti kwarta?
Tagimata nga kiti agas ni tatang. Pautangan ka, tadapay mat kwartak dito eh. Agpaiso? Pautangan nak? Ada nga agpaiso kwarta ni nanang. Ngumno day diya kanayon ti aramatan ni Verna, maibus sa dagos. Nagrigat nga paiso sa pulan ti kwarta. No adaman, nagbiit mo't ang maibos. Nangron, no saan nga amungan inutan. Day tangarod ti madlaw ko iti kabsat ko. Di naammo ti agimped. Nakagasgastador. Ada nakadiso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alain. Katrumuarak dito eh. Mapanak iti siyar. Tai katak adagos ti SIM card na. Partakak nga i-off. Tapno awan makaawag. Ang mga numadlaw da nga igam ko ti cellphone. Adamat lang ang cellphone ko sa bali. Pabaliwak to ti casing na. Kan isukat ko matan ti SIM card ko. I-reset ko adagos. I-delete ko amin na karga na. Malagip ko ngayon lakom ti kwintas mo. Gumatang ka iti cellphone ni Berna. Kat inton pa nagbabayad manen iti abang kan matrikulan. Mabalin na kaday apagbayad ti cellphone. Diyan sweldo ni Soledad ngay. Agsweldon tamanan ah. Manumot lang ngay ti sweldo na. Awan lang arudon ti mabatbatikan kwa na. Tulungak mo't atakaasi di anak mo. Nagadukat ng bagamon. Maibibos manen ti agas mo. Anya ngay ti gatang mo. Panunutan mo't manupay atawon nga agadal ni Verna. Saan ang makatawon laeng? Pasensya kan no naurnungan ti utang ko kan ka, Willie. Saan ka matasing singiren? Apay ang madanagan ka? Agyaman ak unay. Gapo iti kinaanos kan kinasingpat mo. Ad-addan anapatag ka unay kanya. Kasta ti panagayat ko kin ka, Soledad. Sige. Sungbatan ka. Ngam kidawag asaan pa'y kumaakalay sa ti ibagam. No kasta? Agyan malak, Soledad. Magkating naman nga isala. Hindi nagpagkatan. Ang mga numaimbatan nak. Saan ka amay patan? Napigsak amang pagkatkan ka. Apo. Aginggat lapayag ti isam mo, bro. Anya ka diti makagapaw. Talaga naragsakak. Ta sinong batam na kun ni Soledad. Oh, kaya't mo asawan. Da kayo ni tinasingpat abalasang? Congrats, bro. Phone, bro. Nakamin. Si Kaman tinataar. Ada ka din napasungbat mo at, bro? Si Kamot, bro. Kasano ko mga da mapasungbat ka, bro? Kahit jakmat masango ti agaram. Kahit mo ka ti malakaya na, bro? Baak kun kunadantukin kan. Ay, agar maktumat tapno sa anak amalakayan abaro. Mangkit akto iti mistisa. Wano tay Amerikana. Imbaglakit din. Tanala enjoy technician anang baliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikat na amin. Mga ramidak iti Facebook account ko. Tag Facebook ak manmet. Jak pailaang mapanidya pagadalan. Nagganas kayam tag Facebook. Ado ti maam-am mo no maki-Facebook friend ka. Nagmayatan. Hello, anak. Nalpas ka din ti examen niyo? Nanang. Madamag ko man. Adda ka didita ni Verna? Saan ka day nga agad adal mo't dita syudad? Diyak namin makitkita. Dinamag ko iti kaklase na. Kat saan ka nung matasumsumrak? Awan mo't ti makitkitak dita oy. Apay nga taasan asumsumrak ako na ti kaadalan na. Asidag kami ngamin iti kwarto diti boarding house. Iso madamag ko no daduma. Diyak mo't makitkita dito'y anak ka. Ay, diyak mo't ngamin mapmapan ija balay da. Apay nga taasan asumsumrak.
Saan pa'y anak ka-examin? Ay, kasta ka day, anak ko. Ang mga no adalaang mat napanan na. Ne, apay nag-awit ka, anak ko. Saan ka di nga da trabaho? Adan sa kano faulty wiring iti pasdak nga ayan ti trabaho mi nanang. Nauram ti pasdak. Kaya't mo asawan. Awanan trabaho, anak ko. Huwag nga rod nang. Diyay pa'y mat fast food nga ayan ti pagtrabahuan mi tinapuuran. Ay, kasanuta yun nga, anak ko. Sapay basitan tinabati iti naglakwak iti kwintas ko. Kapilitan ang agsapulak iti sabali at trabaho, nanang. Adda tao. Ingkaman kita no asino, anak ko. Wan nanang. Sino di... Ha? Willie? Agyaman nagtada ka dito eh. Idinadamag ko ang nauram ti pasdak, nagdanagag. Kasangsangpot na launay, Barok. Basta awak no apay asimangpot. Tagayam, nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho na. Agyaman tayo tawan na eraman na tao na. Wan mo't di Barok. Kapilitan ngagbirok iti sabali at trabaho na. Adda kaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Ha? Agpaiso? Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na no ijay, Barok. Saan ka di nga adda boarding house ni Verna ijay, nana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti universidad. Adda nakita ni Verna a cellphone, ang nakaparabaw iti lamisaan, kat innala na. Iti sabalya bangir, nauram ti pasdek kapag trabahuan ni Solidad. Kat insingasing mat ni Willie, ang mapanlaang nagtrabaho ni Solidad, ijay syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Adda kaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na ijay, Barok. Saan ka di nga adda boarding house ni Verna ijay? Aywan gaya man ako. May mayat manen tapno mabantayam ti kabsat mo. Sigurado ka din nga alaan dak di ta ibagbagam a fast food chain, Willie? Sigod ka adalak ti manager. Sigurado nga alaan da ka. Tanaibaga na a-hiring da iti empleyado. Nasingpot da jay. O sige, mapantangarod adagos. Barang di da pa'y nakaala iti empleyado da. Adda kanumat iwaro-aras ni Eva. Asaan kanon asumsumrak ni Verna ije pagadalan. Ha? Nakaamuan nyo iti day tananang? Kasano ko mga amo day ni Nana Eva? Saan nga taamay may sa ti pagadalan dakin ni Fe nga anak na? Ha? Maamwak to ti amin, no makapanak ije syudad, nanang. Kaano ka kadi ama pa ni ije syudad? Kuna ni Willie nga inton bigat mo't laeng, nanang. Ay, sapay la kumaat at chismis laeng ti agwaro-aras at amagan ako. No agpay sumanday ta, sayang ti kwarta nga impawpaw it ko, kan tinaglakwan nyo iti kwentasyo. Diyak laamon asawan, nupod numan day ta nga iwaro-aras ni Eva asao. Imbagman ta nakaumay kayo diti boarding house ko, nanang. Ay, umayak mo't agpasyar dito'y syudad, Ay, nabayag ajak imimay dito'y kahit.
Awan classic inton bigat, nanang. Kadwaan kayo ngagpasyar. Ay, win man nga rod, anak ka. Ay, win gayam. Agpaiso ka day. Asaan asumsumrak ije pagadalan nyo day ja Averna. Idi saan ko na makitkita iji pagadalan. Dinamag ko iji kaadalan na. Kat na ibaga na, asaan ka nun asumsumrak. Ay, anya ngay nga rod ti aramiden na dito'y syudad. No saan asumsumrak ije pagadalan. Dayta ti jak mo, nanang. No sana po no ti warwaras ni Eva asana sumsumrak ni Verna. Abangan no mapagsasawak na ija chismosa. Lapdam tabagim. Amumot nga uray babae laeng ka napigsa. No induron na kangay. Napigsa at talaga jidila na ngagmarites. Si kangay. Saan mo unay amayadang dagiti sakam? Gaputad na diferensyanan sipud na aksidente ka. Sa apay agrayuma. Makapasuron na dya babae. Kasano no pud no timbaga na. Ay sayang ti kwintas ko nga inlakok. Awan nagmamaayan na. Imbag kita saan ko nga inted. Amin tinaglakwa. Manong dagiti natakaw ko a cellphone dagiti kadalak. Ikabil ko dito'y sirok ti kama tapno awan makakita. Inikat ko amin na SIM card da. Ang kasano nga tanda ito eh. Idi na ibaga ti may sa akaadalak ang nakita daan nagalak iti cellphone. Sana ko na simsimrak. Tama nga no may waras asyak tinangala. Ay, na-enjoy ko matan tinagsil-cellphone. Andatan diti syudad. Agdiretso ta kadi iti ayan ti pagaplaya. Mapanta pa ibati ti bag ko iji boarding house ni Verna. Sa maysa, mabisina kon. Intapay agluto ijay. Ta satan tumangan. Sige. Adayo kadi dito ti boarding house na. Asidaglaangan, mabalintan apagnaan. Anda nga ta ijay ti kabsat mo. Amangan no day ti pagadalan. Padasan ta kitaan ta no da ijay. Alangan mo't nga itugtugot tato'y dakkel abag ko iji pagaplaya kiti trabaho. Mapantang rodan. Moto'y tabag mo, tawitan. Ha? Apay nga da kayo dito'y syudad. Apay day tadakkel abag. Nagtaray kayo kadi? Ha? Anya nagtaray asasawam? Agbiro ka kiti trabaho dito'y syudad. Trabaho? Kat jay trabaho ngay, jay ili tayo? Nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho. Awanan ti trabaho. Kasano ngayon ti panagadan mo, no jak agbiro kiti sabali apang gadak. Apay nga dito'y boarding house ko, tinagdiritsuan nyo? Ne, nalipatam samot tan asyak ti agbaybayad iti day ti a boarding house. Paunagan na kami pay, taibatik pay ti bag ko. Ha? Ay, sige, umunag kayo. Ala, adtoy, ingkapay gayam gumatang iti mailuto a masida. Mangantayo pay, sakbay amapan kami iti pagaplaya. Adapay basit papanak. Agsub ni akmat lang dito inton manomdama. Mabayagan ka kadi iti papanam? Saan? 30 minutos ko lang siguro. Andala mapan ko ka sa may papaniti trabaho. O sige nga rod, aganad ka iti papanam. Imbag lakit din ta nakalukat ti boarding house ni Verna. No anday di pagadalan, urayan ta nga aging kat sumangpad. O sige, honey, ha? O sige. Pimanawan ni Willie. Ang apay ngay nga adda ni Verna dito boarding house na. Saan asimrek? Ikabil ko man pa iti bag ko iti sirok ti kama. Ni, anyo tikas lang na dalapos ti bag ko iti sirok. Kitaak man. Cellphone dagitoy. Nagalamanan ti saan na ako kwa? At iti ginatang ko alamas, manang. Apay dagitoy a cellphone? Nagala ka manan iti saan mo ako kwa? Ala, ingkay subli dagita. Manang,
Gapo ka dagita. Saan ako na simsimrek. Ang mga nonya ti aramidan da kanya kaya pagadalan. Kababain. Amom gayam akababain. Ngam apay nga inaramid mo! Naguutangak. Nag-overtime-ak. Takno adala ang aramatam. Inla ko pa yan ni nanang ti kadaanan a kwintas na. Ngam kasto'y tinaramid mo? Saan ka simsimrek? Sayang ti bannog kan arapahap ko para kan ka. Di mo pa'y tinulungan ti bagim. Umapalak namin ka dagiti nagpipintas a cellphone dagiti kadalak manang. Kaputa umapal ka. Nagaramid ka ti sana may parbang. Di mo pinanunot ti sakripisyo mi kaninanang. Anya tinapasamak. Apay ngagsinsinangit kayo ngagkapsat. Apay na kita nagado a cellphone. Dahita ti pagsakitan tinagam ko, Willie. Saan ang nagadal tinaramid na? Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kat saan gaya man asimsimrot pay? Nalapos to. Saan kan ka iladingit? Nakasaok ti gayam ko a psychologist. Mabalin na kano ka sa univerna. Psychologist? Saan ang nagbagtit? Imbagami ayang agbagtit ka, ading ko. Kasauna ka laeng. At nalang damagan nakin ka. Saan ka ngagbagtit? No kayat mo asumaya at tibiyag mo. Tong palam tin sinasing ni Willie. Wano, kayat mo asar-sarong karan da kalaangan iti pagbaludan. Pagbaludan? Mabaludak ka di? No itultuloy mo ti kasta nga aramid mo. Mabalod ka talaga. Makiasawa akon ka ni Willie. Tamakamukan iti biyag mo. Nagsakripisyo ak. Ngam di nakpulos kinaasyan. Hello, Willie. Ayan ka diti bagbaga matulungam. Ikaw yung kuminto dito opisina mabigat, bro. O sige, bro. Adak dito untun bigat. Awan appointment ko. Ada ka ti posibilidad na ngagbalbali yung, bro? Adda, nang runa, nutulungan ti tao, ti bagina. Parikot da nga minti ugali na nga agalalatan ti dinakukwa. Disiplina, kan pamagbaga ti kasapulan na, bro. Kang runaan ti amin. Ibaga, aday ta nga aramid, kat may sa klase ti basol. Agsarita ta ita itinalapat. Ita tadi kan sumsumreg. Kayat mo ka diti agawid, tamakitangdan kalaangan nga agsek ka. At dagpatpatangdan ijay. Ngam inton malpas ti panagsesek ka, awan manan ti pakitangdanam. Diyak kaya ti mapanmakitangdan nga agsag ka, manang. Anya nga ro ti aramidom ditoy. Alangan mo't amaturog kan mangan kalaangan. Diyak pa'y kaya ti agawid. Saan mo anam namaan, apakpakanon kalatan dito syudad? Pagad-adalan ka ngamin, ngam sabali mo't tinaramid mo. Hello, anak. Kumusta ni ading mo dita? Pudno ka diti chismes? Pudno, tatang. Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kan saanan asimsimrek pa iti pagadalan. Saan na simsimrek, kunam? Wan, tatang. Gapo iti surun ko, tamasayangan ak iti gastos kan bannog ko. Nadiswa ko na. Apay ngay adiniswam. Di ka lamasyan iti ading mau. Anya ko mga iti aramidag, tatang. Agkatawa ak iti pananglukluko na kada kami kaninanang. Mabalin mo't alapdan na ti bagi na nga agalalatan iti kukwa ti sabali a tao. Anya ngay taramidin tayo ita. Diyak amo, tatang. Nang makiasawa akon ka ni Willie, makamumutan iti biyag na. No kayat na ti agadal, agtrabaho, tapagadalon na ti bagina. Anya? Makalagipon ang makiasawa di na singpet nga anak ta. Gaputan nasaktan iti inaramid ti kapsat na. Saan pa'y kumamak as asawa ah? Kasaluta yun. At dakarbangan na ang makiasawa. Taadan iti husto nga edad. Mabalinkit din aparitam ang makiasawa. Lukas ka, agawid ka din dito, Univerna. Nanya pa'y nga ay. Agbirok mo't iti trabaho na.
Alangan amangan maturog laeng ti obraan na. Saan tamat ang maipaay dagiti aramaten na para itibagi na. Anya nga ron ti masakbayan nan ngay. Anusan na ti bunga ti aramid na. Pagad-adalan, ngam di namat inggaed. Ay, awan pabpabasulan na. Ngalpasan ti oras ti trabaho. Mapantayon iti guidance counseling office ti gayem ni Manong mo awili. Saan ko man manang? Kamabain ti mapan iti kakasta. Saan akababain ading ko? Ti kababain kat ti agaramid ka manen iti saan anasaya. Ikaw gumaakon ti agbaliw manang. Lamin anon nga imbagam dayta. Anya ti kayat mo? Mapanta iti ibagbagak? Wenno yung pakik ti lupot mo kat agawid kan ijay balay itamat laeng. Anya nga iti aramida kay balay manang. Awan pa'y igatang ko iti shampoo, bath soap, lotion, kan aminan. Matlagayam, isong agpili ka. No ngamin agbirok ka iti trabahom ditoy, ang mga no agaramid ka manan iti saan ang maiparbeng. Sigurado a pagbaludan ti pagturungam. Imbag tayo may ka diti boarding house, Willie. Ingkam ko masapulan ti opisina ti gayem mo. Asidag ti destino kita. Anya, mapantay ka din itayan ti gayem ko? Uwan ko ma. Ngam saan nga taan nangina ti mabayadan? Saan? Gayem ko matday jay. Imbagak akabsat mo ti ang kasapulan iti tulong. Sapay ko maharod ta matulungan na ni Verna. Nalabas na minan ti aramid na. Sayang dagiti gastos mi anang papaadal kan kuana. Ngam sabali mat gayam ti inararamid na. Saan ka kadiunay ngagparparikot? Bumakit ka anagos no kasta. Naimbaglaangan tada kay ti biyag ko, Willie. Sa anak-anak kang mali anagayat kan ka. Pinaragsaknak iti daytang imbagamani. I love you. I love you too, Willie. Naimbag abigat mo, napintas adayag. Naimbag abigat yumat apo. Ay na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nak amay sa akabsat. Wano, amam. Tapno maibagam amin kanya ti parikot mo. Weh? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Play. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.